Mae'n dwi'n teimlo fatha bod yna jyst mwy a mwy o ddillad yn ymddangos. Be ydy'r ffrogiau yma I gyd gen ti? Wel, mi ydw I yn licio mynd ar cruises os dwi'n mynd ar angwyliau. A un o'r rhesymau fwy am hynny, dwi yn licio gwisgo I fyny. Ie. Dwi'n licio steil 1950s, y 50au, dwi'n licio hynna. So yn yr suitcase yma, mae gynnu fi rei o'r gwyliau dwytha is I ar. A mae ffrog yma'n sentimental iawn I fi hon. Ydy hi? Yndi. Nes I wisgo hon ar y mis Mel. 11 mlynedd yn ôl, mae yna llun sydd gennym ni ar y mis Mel, lle. A gathon ni ar cruise adeg yna i'r Caribbean. Sgyn ti ffrog ta, lle ti'n mynd, o, hon ydy'r ffrog dwi'n teimlo yn anhygoel yn hi? Wel, yn ddiweddar, mi nes I brynu ffrog newydd, mae fewn y fyma neu ddanos I ti. A mi nes I brynu oedd ddi ar site Facebook sydd yn Hel Ariant ag at elusennau lleol. A mae hon just, ti'n bod, o'n i'n siŵr sa'n gweddi mi. Mae'n fab. Pam nes I roed I on, oedd hi'n just neu fi deimlo'n special, ti'n bod? Ac o ran hwnna, so rai mi ddeud, o'n I licio bargian. Ie. Faint oedd hi? 6 pint. Na. A'r ail beth oedd I ddim yn edrych fatha 6 pint pan yddi amdana ti. A 6 am pint. Ie, yn union. Dwi yn caru hwnna.